Nupi khat hi achate von cho ding hin dukan in khat ajon in, dukan in alhun chun aman jong dukan neipa komin, chapang ho von neihin vetsah in atin, achate von cho ding hi ati tan ahi. Hiche lai dukan a achate von cho dinga ache lona chu nupi khat hin hiche lai dukan a free a kimu ji e tia asol jeh na chu ama jong ana che chu ahi. Dukandar pan jong chapang ho von ding chu ahin la tan. Hiti chun nupinu chu ape tan ahile, nupinun kilah jeng ding chu sum anei tapon. Sum anei pon, hijongle nupi khat in hiche lai dukan in a free a kimu ji e ati jeh chun, aman jong free a kimu jeng ding ham atin, akilah ngam jep pon ahile, dukan neipa chun, hiche lai dukan a hi sum a kicho ji ahin, hijongle sum bei a jong free a muna thei aume atin ahile, nupinu chun sum anei lou jeh chun akiphat lam toh, sum bei a iti kimu ding ham atin ahile, dukan neipa chun lekha khat a letter kijih chu nupinu chu avetsah in, ahipoi e, nahet nom ahile free a kimuna thei chu hiche abonchan simsoh le chun nahet jeng ding ahi atipeh in, hiti chun nupinu chu avetsah tan, asimsah tan ahile, nupinun jong lekha chu akilah in asimin, asim chai chun ada lheh jengin, atha ase lheh jengin ahi. Hiche lekha a kijih chu, hiche lai dukan in a free a thil akilah ding ahi ahile, dukan neipa toh umkhom ding ti chu ana hitan. Hiti chun ama jong atha ase behseh jengin dukan neipa koma chun, jinei kahitan, hichu ipi ti hithei ding ham, ipi kabol ahile kachate von kachohpeh thei ding ham tin asei kit in ahile, dukan neipa chun, hiche tailou chu thil dang aumpoi e, hichu ahi ahile free a nakilah jeng ding sum angaipoi e atipeh in ahile, nupinun alunggel a chun, kachaten la von thah adei uvin, ken la von chohna ding sum kaneipon, i kati ding hitam tin akikhoto lheh jengin ahi. Hitia nupinun von achoh noma sum aneilou, hiche chu dukan neipa koma dukan neipan asei chu anoppeh em ahilou ahile, von chu adalhah a, achate von cholou a akiledoh jeng em? Nahet nom ahile thusim hi ajon chan gei nana ngai dingin kahin teme. Nupi khat hi amin hi Manju ahin. Manju hi jinei ahitan, ajipa le acha ni hitoh achengkhom uvin, agenthei lheh jeng uvin ahi. Ajeh chu ajipa hin anatohna mun a chun akeng hi nasatah in ahin kisuhkhah tan ahile, akeng akisuhkhah nikho a kon chun in khel talouvin lupna chung chun akikol khum in, hiti chun akeng natna jong kijen theilou leu chun akeng natna chu athoh in aum um jeng tan ahi. Ajipan neh le chah sum le pai ahol theilou a kon chun ajinu hin sum athem them in ahin hol in, hiti chun aji achate chu ahin vah tan, ahung kivah tauvin ahi. Achate ni achapan dan hi mi thil ga adei che thei bep bep bou ahi hon nalaijin. Hiti chun nikhat hi achate nin jong, ahipoi e nu, tua kum thah ahung hi ding toh lhon in, keini jong von thah neichohpeh hon in, kaloi kagol hon von thah akichoh gam tauve tin anu kom chun asei hon tan ahile, anun jong achate ni kom chun, henge nangni ding von thah ichoh diu ahi e, atipeh in ahile, achate ni akipah lheh jengin, ahinlah guhthim a chun anu chu alunggel hi anom pon, guhthim a hin akap kap jeng jin ahi. Ajeh chu a insung u chu vet na hile ama hin mi in them them a, lhung thih them them, kong sop them them, ahilou le toh thei thei toh a, hitia chu sum lona thei thei a alo jeh a hung kivah u chu ahin. Ahinlah anu hin achate ni agentheina hi ahetsah nom lou ahin, hijeh chun achate ni kipah pahna ding chu aseipeh jin, abolpeh jin ahi. Manju jong genthei akisa lheh jeng jin, ahinlah hicheho chu donin anei pon, hiti chun phat seh ni seh chun a Pathen hou koma chun atao atao jeng jin, vangphatna hi akithum akithum jeng jin ahi. Jing nikho hin aman jong ajipa koma chun, ahipoi e, ichate ni hin von thah adei jin, sum hoilai a ilah hon a ichohpeh hon ding hitam. Hiche ichohpeh hon lou ahile amani jong lhase hon intin, lungna hon intin, chuti lou a aloi dang hon von thah ahin kivon diu, ahin mu hon tengle alhaset hon na ding hi nasa ding ahi e. Hiche jeh a hi ken ichate ni kalhaset sah nom poi e, sum hoiya ilah a amani von ichohpeh ding hitam tin asei tan ahile, ajipa chun, na u teni koma ipi dinga sum nathum ji lou ham, che inlang sum gathum in, atin asol tan ahi. Ahi hi, Manju hin a u teni asopi ho koma sum gathum ding chu angapcha pon, akiphalam lheh jeng jin ahi. Ajeh chu a u te jong amaho banga genthei insung hahsa chu ahiuvin ahi. Ahinlah Manju dinga hin upai dang aumpon. Hiti ahi phat chun ama jong a u teni kom chu ajon tan. A u teni kom alhun a chun, a u teni komin sum athum tan ahile, a u teni chun, ahipoi e, tua nang sum peh ding jong kanei jou pouve. Ipi ti sum kapeh thei diu ham, ajeh chu keiho jong insung genthei kahiuvin, niseh a neh ding, jingkah nilhah neh ding kakilo thu beh um ahi, tin ahin seipeh tan ahile, hichea chun Manju chu amitlhi hi along jengin, apotdoh jengin ahi. Manjun jong a u teni koma jabardasti a sum athum ji aumlou jeh chun, aman jong thil dang asei be tapon, thipbeh cha hin inlang ahung kile kit tan ahi. Ajeh chu a u te insung jong chu ivet na hile chapang anong lha jeng uvin, a u teni chun jingkah nilhah an neh ding akihol thu u aman jong ahet jeh chun, a u teni dinga jong asopinu hon sum gapeh ding chu ahahsa lheh jengin, hiti chun Manju in jong a u teni kom chun sum thum teitei talouvin ahin dalha tan ahi. Kum thah ahina ding hi lhakhat ham bou akivat tan. Manju jong in akile jan ahin, a Pathen hou koma chun atao kit tan. Hiti chun achate ni alungnat hon louna dinga, mi nei athangset hon louna ding chun, von thah achohpeh theina teitei dinga chun, a Pathen hou koma chun angam lheh in, ataovin athum tan ahi. Ama jong atao chaichai a chun akijamin a imu tan. Jing nikho hin natong ding hin apotdoh tan ahile, lampi a hin aloi ho numei khat hitoh ahung kimuto tan. Hiche nu koma chun aman jong achate ni von chohna ding chu sum hi athum tan ahile, hiche nu chun sum kanei poi atipeh in, ahinla hiche nu chun ahipoi, bazar dukan mun khat a hon von ho free in akila ji e, free in mi ape ji uve, che inlang gakila in atin asol tan ahi. Hitia aloinu in Manju aseipeh chu, Manju in jong kakipah val jenge atin adalha tan. Hiche lai dukan a ache masang chun, achate ni komin, tuni tengle von thah kahin chohpeh hon ding ahitai, atin ahile, achate ni jong akipah lheh jeng honin, hiti chun Manju jong hiche dukan mun lang chu ajon tan ahi. Manju jong ache chen ahile, bazar mun hi agalhung tan. Bazar mun alhun phat chun aman jong free a mun a dukan in chu ahin hol tan ahile, phat chomkhat ahol jou ahin dukan in chu ahin mu tan. Amu phat chun ama jong asung alut in, dukan neipa koma chun, kachate ni ding von thah choh a kahung ahi e, von thah neivetsah in atin ahile, dukan neipan jong chapang ho von chu ahin ladoh tan, nupinu chu ahin vetsah tan ahi. Hitia achate ni von ding von thah ho dukan neipan ahin lahdoh peh na chun, Manju in jong dukan neipa koma chun, ahipoi e, von thah a choh a kahung vangin sum kanei poi atin ahile, dukan neipa chun, sum behel a ipi ti hithei ding ham, sum a kicho ji ahi atin ahile, Manju in, ahipoi e, kaloi ho khat nupi khat in hiche lai dukan a hi free a von akimu ji e ati jeh nauva kahung ahi atin ahile, dukan neipa chun anuisat in, kamo toh toh nahi bou e, kon free a napeh ding ham atipeh in hiti chun, avon dei ho chu packing hi abol in akomin akoipeh tan ahile, Manju in jong, hiche jat von a hi ijat hung lut ding ham tin adong tan ahile, dukan neipa chun lekha letter kijih khat hi nupinu chu avetsah in, hiche simchai le chun kicheh tante atin asimsah tan ahile, Manju in jong hiche lekha asim jou a chun alung adong lheh jengin, atha ase lheh jengin, dukan neipa kom chun, jinei kahitan, hiche ho chu ipi ti hithei ding ham tin aseijin ahile, dukan neipa chun, ahipoi, agel them in, niseh a hitia kakoma nahung geh jing ahile, von jong free a namu ding, sum jong namu ding ahi atin ahile, Manju chu anom pon ada in, von chu kichoi inge kating, nidang tengle sum chu hung san nange ati vang chun, dukan neipa chun asei ngai ngai chu asei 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 jeng tan ahile, ajo jona chun Manju chu anom mong mong tapon, von chu dalha a kile jeng ding ati tan ahile, dukan neipa chun, ahipoi e, von jong hi packing akibolsa ahitan, hiche kichoi inlang, kahin kou nikho tengle hung tan atin asei kit tan ahile, Manju jong chu ada teitei pon hiti chun anom tan ahi. Manju jong dukan neipa thusei anop phat na chun avon kilah chu ahin kichoi in hiti chun lunggel nommo tah hin dukan in a kon chun ahung potdoh tan ahile, akhel langa dukan in a kona pasal khat dukan nei khat hin Manju chu ahin mu tan, ave in ahile lunggel nommo tah a hung ahi, ahung potdoh ahi amu phat na chun aman jong alungset lheh jengin hiti chun Manju chu akou phei tan ahile, Manju jong hichepa koma chun ache tan ahi. Hiche lai dukan neipa chun Manju ahung lhun a chun Manju koma chun, hiche von chu ijat a nan kichoh ham tin adong in ahile, Manju in free a kan kilah ahi atin ahile, dukan neipa chun free a nan kilah chu dukan neipa chun ipi naseipeh em atin ahile, Manju in jong thil ho chu im louvin dukan neipan lekha asut bang bang jouse chu aseipeh tan ahile, dukan neipa chu alunggel hi anommo lheh jeng tan. Manju koma chun, ipi bola kei dukan a nahung lou ham, kei dukan in hung le chun free a kapeh ding nahi e tin asei tan ahile, Manju in dukan neipa koma chun, ipi hile nang jong ichom nahi deh ding ham, ama bang bang nahi thou nahai de ahin tipeh in ahile, hiche dukan neipa chun Manju chu ahethem in, hiti chu Manju koma chun ahipoi, tua von nahin kichoidoh chu kei neipeh in lang, ken jo teng thah leng kating, kei komin von kila in lang, sum nanei phat phat teng le neihung sa tan atipeh in. Hiti chun Manju jong anom tan, avon chu pasalpa chun aga thah le tan. Hiti hichepa dukan a chun von ho chu akila in hiti chun in lang hi ajon tan ahi. Manju in langa hitia ache jeng vang a chun alunggel hi anom pon. Ahinlah in alhun a chun alunggel hi akipah lheh jeng tan, alung alhai lheh jeng in ahi. Ajeh chu achate nin kipah tah in ana welcome lhon in, achate nin kipah tah a ana welcome amu chun alungnopmo na sese jong chu ahaimil leu jeng in ahi. Phat ache che in ahile jan ahung hi kit tan. Jan a hin Manju in jong a Pathen houpa koma chun kipah thu hi aseiyin, hiti chun akicholdo kit tan ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, Manju jong jingkah matah hin ahung kithoudoh in, kot ahin hong in, apam lang ahung potdoh in ahile, jan manga jong amat phah lou newspaper lenthim khat ahin sum dim jenga kichun chu ahin mu tan ahi. Hiche amu phat chun ama jong alung adong lheh jengin, akipah lheh jengin, sum chu akilah in, ajipa koma chen, ajipa avetsah in, ajipa jong akipah lheh jengin, ajipa keng anatna jong chu amahon hichan ana jen jou lounau jong chu ajenpeh in, hiti chun ajipa keng jong ahung ol tan, achate ni adei ngai jong abolpeh jouvin, hiche nikho chu amaho family a dingin hichan ahung chen khom uva kona akipah nau le athanop nau le alunglhai nau, alung u bukim nau nikho chu ana hi tan ahi. Hiche jou jou chun Manju jong a Pathen hou koma chun ache kit in, taona mangin a Pathen pa koma chun kipah thu hi asei kit tan ahi. Hiche a hin thusim akichai tai. Tuni nikho a nupinu Manju chu a Pathen chu kol Pathen hi jeng jongle, a Pathen a kingai a lhasam le hel a taona ana man jing jeng jeh chun, ajona in ama gel sangin nasa joh in phatthei aboh in ahi. Hijeh chun eiho jong itoh itham nau, ilunggel ingaitona jouse uvin, eisempau Pathen in kingam u hitin, lhasam le hel in taona in pang jing leu hen, eiho gel sanga nasa a phattheina ichan diu ahi ti mudoh thei in aum in ahi. Tuni nikho a nupinu Manju thusim isei u hichan hin akichai tan. Thusim thah ahung kit tokah sen ana ngah jing u hite. Thusim akichai tai.